Ngerem bae di dalam. Keluar apa? Lu mah dipanggilin dari tadi. Urgen nih. Oh, seurgen gitu sih. Urgen, urgen, urgen. Iya urgen. Ekspresinya urgen ya urgen gitu. Iya. Ya. Action. Lama. Oh. Ulang, Kiprol. Kiprol udah balik lu Juan. Kiprol. Kiprol. Bil, lu jangan langsung keluar. Udah bagus. Cepet ya. Kiprol. Bocah itu teh lama banget. Kopi. Kopi dulu ah. Woi, kopi. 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 Kiprol. Ulang, lanjut. Ulang lagi. Gue baru mau ngomel nih, orang ngapain kopi-kopi. Iya ya, gue harusnya kopi ya. Kiprol. Action. Gue tidur. Nyengir, jangan tidur, bego. Nyengir dulu. Nyengir dulu. Ngayal ke atas lo, ngayal kagak ada yang ke depan orang ngayal mah. Ya. Nah, gitu. Ini kan pakai suara kan ambilnya. Iya, nggak doang. Nyengirnya kagak ada anjing. Dateng enak nih bro, keliling ya kan, ajak cewek jalan-jalan. Ya, lu mah cewek mulu. Ada yang lain kan? Ya, ketemu tetap lelaki, bukan gitu Bang Ting. Kenapa? Lah, Sembarangan aja lu masuk pekarangan orang. Kagak izin lagi. Ini orang. Cut. Action. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini? dia yang gua tunggu-tunggu. Orangnya. Ini siapa emang dia? Lah gede temen gua. Lah motornya mana? Lah ini motor. Lah kan motor gede gua mintanya. Lu udah minta tolong sama gua udah cariin, gua hubungin nih Bang Tiing. Iya, Bang Tiing nyalohin ke dia no. Tapi bang, gua mesen sama dia nih yang motor gede bang, gitu. Ah, itu bener-bener salah. Ya ini motor gede toh. Motor gede gimana bang ini? Enggak gede ini mah bang. Buset, ini motor gede. Motor. Maksudnya ini motor si gede. Gede. Iya, gede, namanya Lah gede. gedenya segini. Lah, lu kagak tahu jangan lihat kecil lah. Lah terus? Lah, pistolnya gede berarti. Buset. Buset. Terus ini urusannya gimana? Ya gua nggak mau tahu. Lah, beli. Lah, Lu gelap-gelapin motor sampai menjilat masa Allah. WC aja cewek aja nggak pernah gelap-gelapin, motor mau gelap-gelapin. ah, gua nggak mau tahu ah. Udah. Bisa banget lu. Suwe lu. Sih. Agak beres nih mah. Bang, gua nggak mau ikut campur. Aduh. Gua balik ah. Motor. Lah. Pada balik. Bodoh amat, Ini. Alah. Buset, gua tinggal sendirian. Weh. Ngopi dong, ngopi. Dar. Ya. Buset dah. Kenapa sih lo? Udah dari pagi belum dapat penumpang ini satu pun. Gimana ini? Emang lu doang yang sepi banget nih gua. Buset. Di dapur gimana ceritanya ini kagak ada kebul-kebulannya. Kan ini. Bang. Bang. Buat gua nih, buat gua. Buat gua dari pagi. Gua juga dari subuh. Buset dah. Gua ini bodo amat. Buset deh. Ngapa sih lo? Kaget gua. Gua dari pagi belum dapat penumpang ini satu pun. Gimana ini? Emang lu doang, dari tadi juga sepi bener gua. Gimana caranya ini dapur udah ada kebul-kebulannya ini. Aduh. Nah, Assalamualaikum mana? Assalamualaikum mana? Action. Lu jangan begitu lah, buset. Lo, udah jangan begitu. Jangan gitu. Buset. Apaan sih? Semua permasalahan pasti ada solusinya. Ya, udah, tenang aja. Kenapa sih? Jangan begitu. 3, 4. 3. Action. Buset deh. Ngapa sih lu? Dari pagi ini gua kagak belum dapet penumpang. Emang lu doang. Gua juga sepi banget nih. Pusing banget ini gimana ini Kagak di ada yang naik ojek di dapur gua. kagak ada. Action. Wih. Udah, kiprol. Ya, langsung. Ada suara. Ing, masuk, Ing. Yuk. Roll. Action.